अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así, mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 1 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Bormar mazé anatín goijjé dé 4 bosór óigiyoi goi dé dinor mazé aró thaim baráiye dé híin ódda. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, itarar hélaf Indiyaye sail gorédde híin ódda, Rohingya átiyar dóijje dé faáñtir torfóttun duniyare mesej diyé dé híin ódda, ar kessú Rohingya koumor duk toklifor hálotor babote hoiyúm buli acá gorí. 2021 February macór mazé Borma agagura ziín military council asé, itara emergency state declare gorónor baade dectiyar mazé fozzat ókkol beca beci bari giyé goi. Endilla aijja 4 bosór óigiyoi goi dé endilla thaimor mazé, zibá niki Bormar bútoror kakuiyene luncuiye council zibá niki asé, security council zibá asé, ibár torfóttun emergency boithók boiyóre Bormar bútore kanuni torika loiyóre cántir saáte bút goráibolla buli hoiyóre zibá nezam goijjé, íba dec aijjó cánti no de híanolla buliyóre cánti goríbolla aró 6 mac foijjonto thaim barái loiyé, zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé ítar torfóttun. Ar héçe fuáñti fuáñti endilla 6 mac barái loiyé dé héçe ziín niki senior MP ókkol asé, baade wenji thana ziín asé, iínoré endilla larasara yó goijjé, kessúre endilla hamottú yó félai diyé dé asé, zibá niki 2 lombor Bouchouji zibá niki asé, itare nesaiye ya wenji thana endilla mara barga diyé, ar zibá niki border minister asé, ibare home minister gorí diyé, ar baade ziín niki endilla zibá PPP partyr uggwá dhoóñte Tek Khaing zibá asé, ibare hamottú félai diyé, kiyólla óile anatín gorónor baade ibare manúic ókkol basai lode darbar zaga gorí diyé, wenji thana ziyán niki asé, yiánor mazé zimmadari hísabe keén goijjíl, baade hotelor da ziín niki soforor wenji thana asé, eçé yó keén gorónor baade yián to akérittún saf goríyore hamottún félai diyóre híbar zagar mazé Min Thein Sein hoóde ibare endilla zimmadari hísabe diyé, baade thaim daiye ya wenji thanattún zibá niki Jinpeng Nong Thein zibá accíl, itare endilla ziín niki labour minister asé, iínor mazé tulí diyóre, labour minister zibá accíl híbare hotelor da ziín niki soforor wenji thana asé, iínor mazé, ar thaim daiye ya wenji thana da baade lomiyóre wenji thana endilla zimmadar ókkol giya goijjé, baade ziín niki military council olla buliyóre, ó thaim da ziín niki asé, iínoré kuza piyu gorédde, Yang Cho hoóde híte edda, Pallon thaim da ókkolore kuza piyu gorédde, U Shui Ching zibá niki asé, itara dunuzonor yó hamottún félai diyóre, endilla ziín niki central government asé, iínoré special advisor hísabe hás goríyore zimmadari lari lariyóre diyé, kiyólla hoilé endilla kula hale tara 16 zon foijjonto minister bodoille baade hín beggúnore wenji thana 35 than loiyóre banai, endilla zimmadari ókkol gorí dectiyar mazé endilla hókumot gorédde, eçe public e hókumot iman no maniyóre lagatar ulda sorer military ye marat asé, hendilla fuáñti fuáñti Arkanor mazé ziín niki Mog bagi asé, itarar torfóttun beci hódor baáre crime ókkol gorér, ar itarare sai tai no faribó buli hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoódde yiánor yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar loi mukabela goríbolla buliyóre Bangladecór kemor mazé ARSA, RSO, ARA ziín niki asé, itara mili zuliyóre endilla Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun training ókkol tarare der buli hoiyóre, zibá niki Indiyar uggwá news, North East News zibá niki asé, ibár mazé Chandan Nandi hoóde itar torfóttun leikké dé yiánor yó dahá giyé. Ar itar torfóttun hoóde Cox's Bazar crime ziyán niki refugee camp ókkol asé, iínor mazé Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole tarare training dedde endilla dahá giyé. Goto 19 tarikka ziín Cox's Bazaror mazé uggwá mocora goijjé, zibá niki ARSPH or zimmadar edda DGFI dormiyanir mazé endilla mocora goijjé, goijjé de héçe tarare training ókkol dibolla buliyóre mocora goijjé buli hoi, endilla tarár torfóttun. Lekin Indiaye ar mouka no fadde, tará Rohingya ókkolore training der buli hoi endilla goríyore hoór. Ar ARSPH or zimmadar ziba Dhaktor Zubair asé, itar torfóttun endilla mocowara goríyore taráre razi rakíbolla endilla zimmadar ókkol, ziín ARSA r, ARSO r zimmadar ókkol asé, itaráre endilla training dibolla buliyore ehón lamar taráre zor zor sáte training ókkol der. Ar ziín niki DGFI edda BGB torfóttun Bangladecor héçake Bormar hókumotor zimmadar ókkol farai giyé de átiyar gosái diyé de ínore Rohingya ókkolore diyore training di hóraf kam ókkol Arkanor bútore gorá baibolla, Mog bagire mukabela goríbolla buliyore héndilla átiyar ókkol der buliyo hoiyore ziín niki Indiar news channel asé, ínor mazé lekonor baade Bormar ziín niki Irrawaddy News asé, baade héndilla Mogor media ókkol asé, itarar torfóttun ínore kenneng goredde yíanore dahá za. Hazettór mazé Mogor torfóttun Rohingya koumor uore lagatar genocide goredde yíanolla duniyar torfóttun honó hoda Bormar kélaf ar Mogor kélaf action no lodde yíanolla buliyore ziín niki Rohingyar tinnúa bái ARSA, ARSO, ARA, itará tiní báiyor torfóttun hás goríyore ekkada ahéri message ar ekkada warning fúañti fúañti 31 tarík January 2025 or din elan goijjé de yíanor yó dahá giyé. Aró itarar torfóttun lekédde, añára Rohingyar ziín niki organization, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, Rohingya Solidarity Organization, ARSO, Arakan Rohingya Army, ARA, ziín niki asé, itará duniya thiyare ahéri dá ar bicí zoruri ekkada warning bair goridde, onnán óile Rohingya koumore hótom goríbolla becá bicí dhoóñr milizuli mocowarar sáte goredde héndilla añárar ziín niki fottí din añárar koumore marer, zulum goredde, héndilla thal thal mari feledde, héndilla dahá za. Yíanolla ziba niki Mog bagi, Achaempe, Apuasi asé, itarar torfóttun Rohingya koumor uore zulum ziín asé, ínore joldittú joldi ruká zouk. Ziín niki Mog bagi terrorist asé, itará Rohingya koumor uore genocidal crime ókkol torika banaiyore héndilla zulum ottasari ókkol goredde hínore añárar torfóttun dekíyore elan gorir. Ar tará añárar maa boinaindore ziín niki zulum ottasari goríyore mari feler, añárar górore furai der, añárar decóttun bair gorí der, ar Rohingyar maiyafuaindore nizor beçir dóilla héndilla estemal gorer, ar añárar gurafuaindore mari feledde héndilla dahá zar, añárar ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, ínore kidnap gorí gorí lizai añzai feledde héndilla yó dahá zar. E genocide iín hotodin foijjonto lagatar goríba de, ar héndilla zulum iín hoóñtte furaibó de, ar duniyar community ziín asé, itarar torfóttun héndilla action loibolla buliyore Rohingya koum aró hodún fura foribó de, en hoiyore yó tarar torfóttun sual goijjé. Ar duniyar community torfóttun tuáñra zodi zuban bon goríyore rakédde óite gile, endilla nozoriya sai tákiyore zuban bon gorí tákodde óite gile, ehón añára UN ore, duniyar INGO ókkol, OIC, hás gorí musolman dec ziín asé, itaráre añára direct endilla dawot didde, tuáñra zuban bon gorí tákon mani, ziín niki thal thal kotole am gorédde iínor mazé bol der fán óibo, ar lagatar maredde híinor honókkada sóiyi action nolodde óite gile, tuáñra yó zulum ottasari ziín niki gorér iínor mazé cámil óde endilla buza zaibo, ar endilla sai saiyóre zulum gorédde híinore norukédde óite gile, endilla lagatar ziín niki muckilati hálot ókkol loiyóre ítarattún samna gorá foribó, añáráre, añárár boicce añára rukí nofariyum. Ar ziín niki añára ARSA, ARSO, ARA ziín niki asé, ítara ek zuban loiyóre ekku fúañti elan endilla gorídde hondilla hoilé, añárár koumor loóre endilla meçir mazé bái felor, añárár decóre hon torika loiyóre hefazot goríyum de, yián añárar der torika óibo goi, añárar zominoré añára hefazot goríyum, Añára deri foijjonto bordac goríbar cókti nái. Ossú zodi e jenosaid ibáre zodi zoldittú zoldi no ruké dóite gile añára nizam mariyóre no tákiyum, nizoré nize hefazot goríbolla zorurot asé dé ín beggín añárar torfottún goríyum buli hoiyóre hoiyé. Añárar maa bóinaindóre maredde híinoré suk bon gorí tíyai táki, át bon gorí sai no tákiyum, eén hoiyóre yó tarár torfottún hoiyé. Ar endilla bekosúr ókkolóre nainsáfi gorédde híinoré bordac no goijjúm. Jenosaid ziín asé iínoré ehón hótom goró, yáto muúntu aibó dé hálot híinor zimmadar tuáñra óiba. Ar duniyar lidar ókkol, duniyar NGO ókkol, duniyar human rights defender ókkol ziín niki asé, ehón tuáñra fáisala goró, zulúm gorédde hítarar fúañti tíaiba né, náki zulúm hádde hítararé basaibá, yián tuáñra zoldittú zoldi fáisala goró buli hoiyóre Rohingyar tinnúa báiyor torfottún hás gorí elan goijjé dé yiánor yó dahá. Ehá zettót mare Arkanot, Bangladecót, duniyait ammare Rohingya ókkol lagatar zulúm ókkol hádde híanolla buliyóre endilla zibá niki Malaysian Consultative Council for Islamic Organization, MAPIM hoóde ibár torfottún Bangladecór kemot mare uggúa sófor giyé, sófor zai baade Rohingya ókkolór organization ókkol loi, alok alok NGO ókkol loiyóre tarár torfottún Rohingyar hálotor babote study gorónor baade goto hailla ekkán elannama niyalaiyé dé héçe, ziín niki ASEAN dec ókkol asé, itaráre hás goríyoré Rohingyar maamalar babote alok goríyoré ekkán fáisalanama niyalo. Ziín niki Bormar hókumotor zimmadar ókkol asé, itarár loiyóre diplomesi torika loiyóre taalukat goró, ar tará insánor hókkor hélaf ham goijjé dé híinor mare insáf goró, ar Rohingya ókkololla buliyóre hána finar modot odda tarár hefazot goríbar babote ASEAN dec ókkolor torfottún bek gorí faribó dé buli hoiyóre MAPIM or uggwá Azmi Abdul Hamid hoóde ibár torfottún hoiyé dé yiánor yó dahá giyé. Ar híbar torfottún hoódde Bangladecót mare ar oinno decót mare zeçé zeçé niki Rohingya ókkol foóñiccé hítaralla buliyóre hefazot goríbar, hána finar modot goríbarlla buliyóre hás gorí yembong thiañ ókkol endilla gujjali zettú zettú di faribó héttu héttu tuaiyóre ziín niki expert ókkol asé itaráre modot goríbolla toiyar goró. Baade fúañti fúañti ASEAN decót Bormar hókumotor zimmadar ókkol, UNHCR or zimmadar ókkol, ar Bangladec loiyóre mili zuliyóre Rohingya ókkolóre wafes zaibolla Bormare pressure do ham goró. Ar Rohingya ókkol wafes zaile hefazoti entezam odda insani hókkor mari no óibo dé, zulúm no óibo dé, héndilla maamala ókkolor babote ASEAN dec ókkolor torfottún zimmadari luwa foribó. Ar ASEAN dec ziín asé itarár torfottún duniyaiye de hoiyé dé hé mutabek sóiyi torika loiyóre Rohingya ókkole nizor górot mare zai fare dé héndilla hálot odda tarár ziín niki borbad ói giyé goi, iínoré wafes gunári Bormar hókumotottún di za foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki ASEAN dec ókkolor mare zaiyóre Rohingya ókkol jan basaibolla foóñiccé, ítararé yó security ar hána finar modot ó gorónnan beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladecór kemot mare Mog bagiye dhoilla bodoilla asset ókkol, dhoilla bodoilla dalal ókkol ar keriya manúic ókkol golai diye, ziíne kemor bútore beca beci fosad gorer, kidnap gorer, baze dhoilla bodoilla mara dóra gorer, yiánolla buliyóre Rohingya koum odda Bangladecór security force, INGO ziín asé, itará mili zuliyóre híinoré niyalaiyóre kanuni torika loiyóre Bangladecór hókumotor torfottún sóiyi sázar hókdar ziín asé, itaráre sáza donnan beca beci zoruri buli hoiyóre kemot mare asé dé Rohingya báiyaindór torfottún hoódde yiánor yó dahá za. Ar fúañti fúañti ziín niki Rohingyar átiyar dóijje dé toloiye gorédde báiyain hítarar torfottún zendilla statement ot mare duniyar muúntu hoór, Hé mutabek Ruáingga koumor bálailla, Ruáingga koumor azadilla buliyóre hoiyé de híbare practically goríba buli acá gorír. Ar onorá zodi sóiyi torika loiyóre gorót dóide gile duniyar mare asé de Ruáinggar héndilla scholar ókkol baade activist ókkol beggíline mili zuliyóre onorá azadir torof hon torika loiyóre zai faribó, iínor yó hás goríyóre ziín scholar ódde activist asé, ítarar torfottún mocuwara diba buli acá gorír. Ar beggíline siyasi idda tholoiye bar ziín asé, ítara mili zuliyóre ar humanitarian ground or mare ham goríbo de ítara loiyóre beggíline mili zuliyóre Ruáingga koumor future olla buliyóre hár ekzone ham goríba buli acá gorír. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.